Assam Jatia Bari Yuva Chhatra Parishad Bokajan Anchalik Samiti Asong Japo G2 Fukon Lapen Assam Sahitya Sabha Karbi Anglong District Samiti Amaipu Bari Mingtia Tumpen Japonsi MBBS Kadom Tissopi aphan Karchodam Assam Jatia Bari Yuva Chhatra Parishad Bokajan Anchalik Samiti AJYCP Tumpen Pater Piponsi Alang Lituma Team Lapen Assam Sahitya Sabha Karbi Anglong District Sahitya Sabha Amaipu Barim Inti Atompini Bokajan Subdivision Angkang Sodricho Amekar Longki Tiso Lapen Ambika Teron Piasopi Kadom Tissopi MBBS Asatlang along Kemesen Pen Kachupa Undun Alang Litumpini Alang Lituma Hemtun along An Humri Damsi Alang Lipan Mankido Karbi Poho Lapen Nongnam Alothui Pajir Ponsi Ro Archopon Kevang Jalang Arni Alang Liki Klem Kedam Ponjialong Arna Mahir Jumi Hang Ponsi Turbong Tur Etpen Alang Likai Aloti Along Pi Longri Paklar Pon Chanlonang Pusi AJYCP Bokajan Anchalik Samitia Hinpen Hirjume Pajir Pon Pado Hanjang Lang Sopen Klengdon Terang Report Karbi Life